Tosoke twensi buna twatebigwa na Bagaka na Motume, togende efactory maate, totare korwa maate ng'ora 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 ng'ora. Inche gose nomorisia, bono ninche ngosabera etaracha eyio, erinde omomura atoigwe akune obiiri. Ntobwate omweshimiwa okorokwa omonchokoro. Momanyete omonchokoro? Naende toikande abasaliuti. Ntobwate abashimiwa bande, ntobwate Better Life okorwa Emenwa, ntobwate omweshimiwa Ogechi, na abashimiwa bande mire ng'ang'e oria, naende omweshimiwa Naribeta Iberias Noare na mwensi Simba na Omore. Tigategete yaiga eyemo gatoba abasaliuti osaliuti bweka. Omonto korate nabasaliuti erinde egere togenderere namaandamano aito. Amaandamano aito are very peaceful. Onde ogotaka gototenenia rero iga ase ito nyamache omonto atoteneni ng'a ntoandamana agotoira ng'umbu aria atosiekere otwensi. Omosike bagaka. Mbuya more? Basi bono igo ntagete mbatebi ng'a nere togechiri saidi. Inwe mogechiri? Naende naigure ng'a abanto mbare aa batagete kogora ng'a abanto mbakore amaandamano. Amaandamano neyaki y'omwananchi onde bwensi. Na buna mwanyabanto nobwate obosibore bwa gokora amaandamano buna oratake. Monto taiyo oraegwe chibesa chionsi pi echio abe taroche kare gose abanto bagoetera. Kwabera nomong'ina ogorire mwaye rosie oborito oike emetinyo kianda onyore ase konyorera omwana nyamache gekorete ki gekorete ki egwete. Inki rende gwakorete emetinyo kianda okarenda omwana kotanyore ng'umbu aria. Number two, mochari nere ng'umbu aria abanto batari ko access. Bono twabeire nabatomwa togotoma emebere yaito gochia maate aria ogembo. Naki tokoboria omochumbe okorokwa Innocent Obiri, obeire Innocent ase egeka egeta egetambe, totari tomotaborere rituko ria rero, egere aboke, amanye ng'a abananchi aba bamwate chikura noo bare naende moyo bare, egere ababwate ase barore chidaraka eria. Ntobwati bobe bonde intwe. Egento totagete kobatebia nekemo, ekero togokora amaandamano buna omoisia omotume atebire, etokogenda mpaka aria maate efactory. Toirane totebie abanto igoro y'edaraja eye. Tokogenda ase edaraja tokore amasabo nkoriginda abanto babere buna batano baranyare gosaba amasabo amaya ekero edaraja erosigwe. After that tomanye korwa ororo togende mpaka CDF office toire epetition torigete. Ekero twaikire ororo torue epetition tomanye korwa tokore. Obwoba nobwa abakungu. Banto basacha goika moreme, goika moreme buya mono.